Meeqqat uku pingasuniit arfinilinnut ukiullit partiimik nuannaartorisaqalereersimapput. Nunartoq, nunartoq qitornaq. Atassut. Inummit naaq. Qanoq? Aamma inummit naaq atassut. Suleqatigiittut. Suleqatigiittut. Atassut. Meeqqammi politikkimik soqutiginnileriataarsimapput. Siullermik aallartippoq niviarsiaraq tallimanik ukiulik Aajnannguaq Vitsalæng. Demokraatiunerarluni. Nammineq demokraatiuvoq Danmarkiliarusukkami. Taava taamaalilluni meeraqatai ilanngussuupput partiilersorallutik. Partiit Inatsisartunut qinigassanngortittut arfineq-marluusut assigalugit meeqqat anguniagassaminnik allattuisimagamik assigiinngitsunik anguniagaqarnerat ukunani pappilissani allattukkani nivinngaasorneqarsimasuni ersarippoq. Taava sulisuisa akorluarlugu tavlimi allattupallappaa suut tunuliaqutaralugit qineqqusaarnersut taavalu suut qineqqusaarutiginerlugit allattorneqarlutik. Meeqqat amigaatiminnik allattuisimapput. Qineqqusaarutaanni ersarippoq maani meeqqerivimminni amigaatitik taakkartoraat. Qineqqusaartuaqqammi assigiinngitsunik anguniagaqarput. Appi seqinna, seqinna qalipaataa assigiinngitsut. Isiginnaartitsisarfik. Quapaartillu nivaatarlu. Juupiuulil. Isiginnaartitsisarfik. Sooruna taakku? Nuannerneq. Quapaartillu sukkilillu juupiuulillu. Maani illoqarfitsinni immaqa aamma amigaataasorujussuaq isiginnaartitsisarfik immaqaluunniit qanoq kulturip illorsuaq taanna, aamma taanna qineqqusaarutinik arlalinnik parteeraanni taakkartorneqaqattaarpoq. Ulluni makkunani qineqqusaarnerit KNR TV-kkut aallakaatinneqallattaanerat meeqqat aamma arajutsisimavianngikkaat meeqqerivimmi Innerilani pisortap tullia isumaqarpoq. Ja, immaqa aamma angajoqqaaniissimassooq malinnaaneq, angajoqqaat malinnaappata aamma meeraq sunnerteqataalluni malinnaasarsimassooq. Meeqqalli anguniagaasa ilaat piviusorsiorpallaanngikkaluarpoq. Nunatta qitornaat qineqqusaarutaanni ilaa seqinnertuaannassasoq. Qinersissappammi? Asik immaqa taanna eqqartussavarput. Nuna, nuna qitornaq. Suleqatigiittut qinerniarisigit.